Kardom don mali tum sipini nelina le tum han ke than ponje lake Israel lapen Hamas atum aron put hak sa sap sona tum han update pi ponje ase eli tum kadogo same chini lo labang so aron e mantu ben se cheng lo ma upload te October 7 2023 aning kan ben se labang so aron bang ke cheng lo haladak Isia festival long Hamas atum attack dun dut pena jok pena ngana tum han pathi lo bang pharo krep pri an amunit atum han bang ke apran endelo lasim halo bang so ni pen cheng lo la sipini arnian same jut pami melang la se ningkan isi so selo ningkan hini ke lepo samila bang so ron bang ke jujelang setami nona mar bang ke ceasefire agreement bang ke lang tum chetok pontang lo kumara tum pen ajok pen mablo dang te mediator la ke US la pen ke hala Qatar la pen ke Egypt alang litum lahin kaching ki ka chethan mena joksi mediator tu mena joksi la bang so ceasefire agreement bang ke nang lelo samela dak lang namlo blodang te bisia pressure matloma blodang te Donald Trump ben na joksi la bang so ceasefire agreement bang ke chingki chethan pon la pen cheton lo posi pinangana tum pudam athe pipot ma blodang te Donald Trump han ke kadok awe atum same chini per la kem ene menit kali alam ningge chot che pu kadok we tum same chini asi kiram tangar ni setame pressure people lo je December chek lo lom setame nang tum yong si ceasefire agreement do de polodang te la pen ke la American sa tum bang proxy do hadak la tum aphanjong si lo le polodang te Hamas sa tum nang tum phopar ipraji pusialang li Washington Post along setame ke tok areng lok lam pen hell to pay pu tarmane nang tum phopar ipraji pusialang li pulo la bang so pena jokhala tum setame ka pherelo ne ko pilone la pen ke la pu Israel na Prime Minister Benjamin Netanyahu phan sambelang li penang an ing check la pening ton jolapan la si la pupu tum setame phereduk ala Donald Trump ala me arjunang kok athe pipon ma plotang te Iran along ke Iran military ke the phaning ke bangke pupe benbe te rocket lo plot pangbob da khaya munit de alam ninge chot chede amasi ka do we same phereduk la so pressure pena jok sinon bangke ceasefire agreement na bangke dolo la si agreement along bangke la puson henlo je bang surhini prisoner la Israel atuma jail along ke thap prisoner do hala tuma phan nang lo not bang surhini phanang lo not ni tum tala ke do ana hostage sitame nang lopo pusialang le tum agreement sitok lo la si rona bangke inton kok la pugalilang la ke nona mat ke fix felang sitame nona mat ke la prisoner swap ba abangke kachila la pupu kachila bangke chengpon bom lo la se tumi dik same tum thekpon long lo bangke thoma tum phanang lo ile tum hala Hamas atum thek dunong lo je Hamas atum siname bang atum phanang lo Allah ra bangke pu Israel atum bangke bangkwan lo ke lo dun nang botang 90 de 90 hostage 90 jon hostage phanke pu Israel atum sitame lo dun nang kok lo Allah ra bangke thoma bangke chilong lo bangke thombe 90 amasi hala news along sitame na hok sitame Hamas atum bangke chipulo ma Palestine atum bangke chipulo je rona bangke nitum se haipon tang lo puselang tum chipulo rona bangke nitum se haipon tang lo kupia pot se hai pon tang lo ma plo tang te athelang le tum ke kadu kawe bang thong ke bra ke thomne ko ane ansi dolobon akereng ke ho la tum ke pon ke la kilot aprang da the lo erlo la sinon ke dolang silanang bong men sialang tum bang suri hinia Palestine ke chilong lok por hala dak jela lo ke thap tang atum aphan la posi alang tum ke hai pon tang lo pusi chipulo non sitame bang ke thompen hapu bang ke bang trok sirke la pan ke chilong chilar pon lo la pen chilong pon lo la bang so pena jok saning chaparong lo lang tum bang ke setame ahok pera bang ke hai ke kali lang na melo plotang te hala Donald Trump preservancy ala tumang bong ceasefire agreement ke do cholo rata thengno che paklang se bong hom sonareng pu che pangtang a thepi pon ma plotang te bang suri plikya bra phos se atum ke pranam elo la pu Palestine na ke Gaza na bang ke jola pu arona bang enon setame la pu arlo lo pen ke chetek so bang ke do bom lang a the labang so ceasefire agreement do nang ko ke mopen same pulo ko marlo pang te Donald Trump athe inauguration aprang nang tumang bong lam don nang ji polam salang li pen pupon lo ala pen ke alang li inauguration mate author inauguration ceremony alang li ko sono pupo o taking setame do erlo tumi de lom tum thek dom long lo o taking same do erlo asinon ke alang li si US adet ke Japan po la alang li phan ke la tum de le ka phere kali non amat ka phere nai ko ma lo ma do tang te Canada la pen ke Germany lapen ke Russia lapen ke China lapen itum India to masame pheredu athe pipot sika pherelo mablo nang tel ase tame morni siang ton men che than polo na athe ko pipot sika phere ma ka sabsoni lino nang than bon po athe 100%
tax ke NG polam do athe US atum pen ke trade ke ilitum India tum stame do pik lap itum India to lang name lo bang te Russia China la pen kaprek to pen ke tum ke trade deficit side de sitame US pen ke surplus la pose itum akaphere so bang ke itum India tum same do kokpo kupi poloma blotang te BRICS ke join na pot India to bang ke se ke sik sak bang ke BRICS lap sob bang sob thak same mo ani si tum che than pono na athe BRICS along ke mamaloma bang ke China dolo Russia dolo lapen ke India tum same dolo lapen ke South Africa lapuson si hadak do kaya pen ke haladak isi latum BRICS along ka chingwai pon same do di dollarization na buthak la bang so la mena pose Donald Trump bang ke ton e la pose tax bang ke en po Canada tum han same al tum han same pinangana tax NG pusi 100% tarif la se la haya puthak pena pot ka phiri sudu kaddu ka ya det tum stami lalo la se la bang so la bang ke mo ani sile tum che than pon nang pinia bang ke trailer sono la ke la se lan se neli pinina tum than bon chopo kardong